Te despiertas antes que el sol, pero no antes que el sonido. Pasos. Suaves, deliberados. No el golpeteo de los sirvientes, no el arrastre de los guardias. Este es el sonido de la finalización. Da un tipo que camina lento porque ya sabe a dónde va. Abres los ojos y el techo de la torre te devuelve la mirada, piedra desnuda, indiferente, agrietada como las promesas que te trajeron aquí. Te dijeron que sería rápido. Te dijeron que sería misericordioso. Te dijeron que el francés era hábil, que usaba una espada, no un hacha. Como si el tipo de acero importara. El aire sabe a hierro mojado. Tienes las manos frías aunque no las has movido. Y el vestido que te han traído, el gris, sencillo, sin títulos, huele a almidón y a silencio. La criada no te mira a los ojos esta mañana. Te recoge el cabello con cuidado, lo prende con dedos que tiemblan, y cuando da un paso atrás, sus manos están manchadas de culpa que no se atreve a confesar. No habla. Nadie lo hace. Afuera, suena la campana de la capilla. Pero no suena como un llamado a rezar. Suena como risa. Como burla vestida de solemnidad. ¿Alguna vez rezabas cada mañana? Incluso en los primeros días de esta prisión, rezabas. Pero hoy no. Porque hoy es el día en que dicen que Dios vendrá por ti. Y has empezado a preguntarte. ¿Y si ya vino? ¿Y si vino en forma de corona? ¿Un beso de un rey? ¿Una hija nacida bajo un cometa y condenada por la mirada de su madre? Fuiste reina. Llevaste armiño y oro. Hablabas en francés y en latín y en palabras más afiladas de lo que esperaban de una mujer que sonreía tan seguido. Y ahora. Ahora te llaman bruja. Ahora dicen que embrujaste al rey con tus ojos, tu risa, tu negativa a arrodillarte demasiado pronto. Pero ninguna de esas mentiras importó cuando la corona se inclinó. Antes de seguir. Si todavía estás aquí. Si todavía estás escuchando. Entonces quizás tú también lo sientes. Que esta historia nunca fue solo sobre Ana. Es sobre el precio de tener voz en el siglo equivocado. El peso de una mirada que se negó a bajar. El mito de la misericordia cuando el silencio nunca fue seguro. Si estas son las historias que quieres desenterrar. Las que están enterradas detrás de palacios y retratos. Entonces quedémonos juntos. Vela, considera suscribirte. Vela, dale like si el pasado aún resuena. Y deja un comentario, cuéntame desde qué parte del mundo estás viendo. Porque de algún modo, a través de siglos y continentes, nos encontramos aquí. En el aliento helado antes de que la historia baje la espada. Tienes las manos entrelazadas ahora, pero no en oración. Estás de pie junto a la ventana y escuchas. A los guardias moviéndose afuera. Al viento que silba contra las piedras de la torre. A tu propio corazón, que no late con miedo, sino con algo peor. Claridad. No le temes a la muerte. Temes al olvido. A que le digan a tu hija que lo merecías. A que tu nombre se desgaste hasta quedar en rumor, luego en polvo. La puerta cruje al abrirse. Entra el sacerdote. Detrás de él, espera el verdugo. No hablas. Todavía no. Porque se supone que las reinas deben morir con gracia. Pero nadie te enseñó cómo morir así. La sala del juicio olía a madera pulida y lana húmeda. Pero debajo de todo había algo más agrio. El aroma del miedo disfrazado de ley. Dijeron que te darían la oportunidad de hablar. Dijeron que los cargos se leerían con claridad. Que tu inocencia se pesaría como una moneda. Pero la balanza ya se había inclinado antes de que entraras. Te presentaste ante un jurado de iguales. No tus iguales. Los de él. Hombres que debían sus tierras al rey. Hombres que ya murmuraban sobre tu ambición mucho antes de que él te mirara por primera vez. Hombres que no te sostenían la mirada porque ya conocían el final. Las acusaciones eran absurdas. Adulterio.
Traición. Incesto. Dijeron que sedujiste a 5 hombres. Que tramaste la muerte del rey con risas y poesía. Que tu propio hermano compartió tu cama. No necesitaban pruebas. Tenían miradas. Tenían cartas. Tenían el arrepentimiento creciente de un rey. Y el arrepentimiento, en un monarca, es cosa peligrosa. Tu hermano George fue juzgado primero. Dijeron que se reía demasiado alto en tu presencia. Dijeron que llevaba un libro de versos prohibidos. Dijeron que te miraba como ningún hermano debía. Pero la verdad era más simple. George te defendió. Recordó al tribunal tu ingenio, tu lealtad, tu gracia. Y al hacerlo, firmó su propia sentencia de muerte. Los demás le siguieron. Francis Beston, Henry Norris, William Brereton, Mark Smeaton. Algunos fueron torturados. Algunos confesaron bajo presión. Algunos nunca tuvieron oportunidad de negar. Fueron ejecutados días antes que tú. Apilados como verdades rotas, una sobre otra. Cuando te paraste frente a tus jueces, no vieron a una reina. Vieron un problema por resolver. Un error por borrar. Hablaste con dignidad. Les recordaste tu servicio, tu fe, tus votos matrimoniales. Pero ellos eran sordos por elección. Cuanto más fuerte te defendías, más culpable sonabas. Una mujer callada podía despertar lástima. Una mujer inteligente debía ser silenciada. Un hombre en el jurado lloró. Solo uno. Pero ni él habló por ti. Porque la ley no estaba siendo juzgada. Tú lo estabas. Y el veredicto ya había sido firmado por la mano que una vez acarició tu mejilla. Enrique. Nunca salió en tu defensa. Nunca cuestionó los cargos. Nunca volvió a mirarte a los ojos después de que la torre te tragó. Dejó que la máquina siguiera avanzando. Porque no necesitaba la verdad. Necesitaba espacio. Espacio para casarse con Jane. Espacio para tener un hijo. Espacio para reescribir una historia donde tú eras la villana y él el rey herido. Tu corona ya estaba agrietada mucho antes que tu cuerpo. La corte solo necesitaba romper lo que quedaba. Cuando leyeron tu sentencia, tu rostro no cambió. Porque en el fondo, ya lo sabías. La justicia nunca fue una opción. No para una mujer que gobernó con demasiada osadía. No para una reina que olvidó quedarse callada. No mataron a una reina. Mataron una invención. Una mujer hecha de rumores, cocida con tinta y envidia. Para cuando se alzó la hoja, ya no eras Ana Bolena. Eras la bruja. La seductora. La cosa antinatural que se había arrastrado hasta la cama del rey y había envenenado el trono. Susurraban sobre tu sexto dedo. Sobre el lunar en tu cuello que debía ser la marca del diablo. Sobre tus ojos, como miraban demasiado directo, como se quedaban demasiado tiempo. Las mujeres no debían mirar así. Ni hablar así. Ni desear nada más que complacer. Tú querías más. Y eso, no te lo podían perdonar. Así que reescribieron tu cuerpo en algo grotesco. No eras hermosa. Eras hechizante. Tu aborto no fue una tragedia. Fue prueba de que Dios te había dado la espalda. Que tu vientre estaba maldito. Que el niño murió porque llevaba tu ambición en la sangre. Lo llamaron justicia. Pero fue teatro. Un espectáculo cuidadosamente elaborado. Uno donde el público ya sabía cómo terminaría, pero se quedaba igual, por el placer de ver arder las llamas. No fueron solo hombres los que se unieron al coro. Las mujeres también. Decían que eras demasiado lista. Demasiado audaz. Demasiado orgullosa. No te odiaban por fracasar. Te odiaban por atreverte a ascender. Porque cuando cruzabas la corte vestida de sedas y perlas, se veían a sí mismas en la piedra bajo tu tacón. Y cuando caíste, suspiraron. Hay consuelo en ver caer a una mujer.
Les recuerda a las demás que el silencio es más seguro. Que la belleza se desvanece. Que el poder mata. Te convertiste en advertencia antes de que tu sangre siquiera se secara. ¿Y lo peor? Nunca te permitieron responder. Silenciaron tu voz, destruyeron tus cartas, tu legado fue tallado por las manos que más te odiaron. El monstruo que inventaron tenía tu rostro, pero no tu verdad. Ella seducía a reyes. Tú desafiaste a uno. Ella maldecía a los hijos. Tú los llevaste en el vientre. Ella ansiaba el poder. Tú solo querías sobrevivir a él. Pero la historia no siempre se interesa por la precisión. Prefiere una narrativa más limpia. Y los monstruos son más fáciles de enterrar que los mártires. Así que hicieron uno de ti. Y siglos después, ella aún camina por aulas y novelas, con la cabeza en alto sobre un cuello que decían era demasiado orgulloso para seguir vivo. Llegó días antes de tu muerte, pero habló poco. Un espadachín de Calais. Elegido a mano. Traído como un regalo, o una advertencia. Decían que era el mejor. Que podía terminar una vida con un solo golpe. Que su espada era tan afilada que no la sentirías. Como si eso fuera una muestra de bondad. Como si el dolor de tu muerte fuera lo que necesitaba suavizarse. Te observaba desde la distancia. No como un carnicero observa la carne. Sino como un hombre mira un fuego que no quiere apagar. Vio la postura que mantenías incluso cuando la corte retrocedía. Vio cómo caminaste hacia el cadalso sin que nadie te sostuviera. Vio cómo tus manos no temblaron, aunque todos esperaban que lo hicieran. Nunca pidió perdón. Y tú nunca lo ofreciste. Porque no era suyo para pedirlo. En cambio, le diste las gracias. Agradeciste al hombre que iba a matarte. Dicen que no moriré con miedo, dijiste. Ese fue tu último intento de controlar algo. Elegir la gracia cuando no te ofrecieron ninguna. Te arrodillaste en el cadalso sin bloque. La espada golpearía desde atrás. Sin aviso. Sin cuenta. Acomodaste tu vestido tú misma. Cubriste tus piernas por modestia. Incluso ahora, incluso aquí, no te permitirían morir sin ser observada. La multitud estaba en silencio. No por reverencia. Por hambre. Por una vez, el drama que susurraban era real, desplegándose ante ellos. Dijiste tus últimas palabras con claridad. No maldijiste a Enrique. No lloraste. Hablaste de Dios. De misericordia. Del rey que alguna vez fue bueno contigo. Pero todos sabían que hablabas con la mandíbula cerrada. Esto no era misericordia. Era coreografía. Tu último acto en una representación destinada a hacer que tu muerte pareciera noble. Para que la de ellos pareciera justa. ¿Y el francés? Hizo lo que ninguno de ellos pudo. Lo terminó con limpieza. Sin espectáculo. Sin demora sangrienta. Te dio un silencio que la corte nunca ofreció. Te dio la dignidad que la corona te había quitado. Su espada fue lo único honesto que te tocó ese año. Y en el instante antes de caer, miró a tus ojos. No se estremeció. No se burló. Te vio. No al monstruo. No a la reina. Solo a la mujer. Y por ese único aliento de tiempo, ya no estabas en juicio. Eras humana otra vez. Luego la espada cortó el aire. Y todo lo demás fue quietud. Llegó días antes de tu muerte, pero habló poco. Un espadachín de Calais. Elegido a mano. Traído como un regalo, o una advertencia. Decían que era el mejor. Que podía terminar una vida con un solo golpe. Que su espada era tan afilada que no la sentirías. Como si eso fuera una muestra de bondad. Como si el dolor de tu muerte fuera lo que necesitaba suavizarse. Te observaba desde la distancia. No como un carnicero observa la carne.
sino como un hombre mira un fuego que no quiere apagar. Vio la postura que mantenías incluso cuando la corte retrocedía. Vio cómo caminaste hacia el cadalso sin que nadie te sostuviera. Vio cómo tus manos no temblaron, aunque todos esperaban que lo hicieran. Nunca pidió perdón. Y tú nunca lo ofreciste. Porque no era suyo para pedirlo. En cambio, le diste las gracias. Agradeciste al hombre que iba a matarte. Dicen que no moriré con miedo, dijiste. Ese fue tu último intento de controlar algo. Elegir la gracia cuando no te ofrecieron ninguna. Te arrodillaste en el cadalso sin bloque. La espada golpearía desde atrás. Sin aviso. Sin cuenta. Acomodaste tu vestido tú misma. Cubriste tus piernas por modestia. Incluso ahora, incluso aquí, no te permitirían morir sin ser observada. La multitud estaba en silencio. No por reverencia. Por hambre. Por una vez, el drama que susurraban era real, desplegándose ante ellos. Dijiste tus últimas palabras con claridad. No maldijiste a Enrique. No lloraste. Hablaste de Dios. De misericordia. Del rey que alguna vez fue bueno contigo. Pero todos sabían que hablabas con la mandíbula cerrada. Esto no era misericordia. Era coreografía. Tu último acto en una representación destinada a hacer que tu muerte pareciera noble. Para que la de ellos pareciera justa. ¿Y el francés? Hizo lo que ninguno de ellos pudo. Lo terminó con limpieza. Sin espectáculo. Sin demora sangrienta. Te dio un silencio que la corte nunca ofreció. Te dio la dignidad que la corona te había quitado. Su espada fue lo único honesto que te tocó ese año. Y en el instante antes de caer, miró a tus ojos. No se estremeció. No se burló. Te vio. No al monstruo. No a la reina. Solo a la mujer. Y por ese único aliento de tiempo, ya no estabas en juicio. Eras humana otra vez. Luego la espada cortó el aire. Y todo lo demás fue quietud. Tenía 2 años y 8 meses. Demasiado pequeña para entender la muerte. Lo suficientemente mayor para sentir la ausencia. Un día, su madre la besó para darle las buenas noches. Al día siguiente, nadie volvió a decir tu nombre. A Elizabeth Tudor no le dijeron la verdad. No le dijeron que fuiste ejecutada. No le dijeron que eras inocente. Simplemente, siguieron adelante. Retiraron tus retratos. Rasparon tus iniciales de los tapices. Tu lema, la más feliz, fue cubierto con el silencio de la vergüenza. La corte la llamó ilegítima. Bastarda. Hija de la traición. Como si la sangre pudiera corromperse con rumores. La movieron de casa en casa. La vigilaban de cerca. Sin decirle nunca por qué su padre la miraba como si no estuviera allí. Pero ella recordaba. Recordaba las canciones de cuna en francés. El aroma de tus manos. La firmeza de tu voz cuando otros se doblaban. Intentaron enseñarle obediencia. Ella aprendió estrategia. Intentaron convertirla en una Tudor. Ella se aferró a lo poco que tenía de ti. Y cuando llegó el día. Cuando la muerte y el destino despejaron el camino. Cuando la corona finalmente fue suya. No pidió permiso para ponérsela. Entró en el poder como alguien que ya había sobrevivido 1000 ejecuciones. No las suyas, sino las tuyas. Decía tu nombre en privado. Estudió tu caída en silencio. Y cuando los cortesanos le advertían sobre ser demasiado audaz, demasiado lista, demasiado soltera, llevaba tu fantasma como armadura. Porque entendía el precio de ser subestimada. Porque sabía que la historia podía deshacer a una mujer con un solo suspiro. A menos que ella misma sostuviera la pluma. Isabel gobernó durante 44 años. Y en cada mirada calculada. En cada frase afilada.
en cada negativa a arrodillarse ante un esposo o un parlamento. Tú estabas ahí. No como una tragedia, sino como una advertencia que nunca olvidó. Te borraron de la historia, pero tu hija la reescribió. Y el mundo te recordó, porque ella nunca los dejó olvidar. La historia que contaron era elegante, simple, fácil de digerir. Ana Bolena era culpable. Traicionó al rey. Lo hechizó, y luego lo traicionó. Voló demasiado cerca del sol y cayó, como deben caer todas las mujeres vanidosas. Era una parábola, no una historia. Y las parábolas sirven a los poderosos. Porque si ella era culpable, entonces Enrique no era un tirano. Era un esposo traicionado. Un padre en duelo. Un monarca obligado a actuar. Si ella era culpable, entonces Inglaterra podía seguir adelante sin mancha. Sin sangre bajo sus botas. Sin mentiras en su aliento. La mentira facilitaba las cosas. Le daba a la corte una forma de dormir. Le daba a la iglesia una manera de bendecirlo. Le daba a los historiadores una forma de cerrar el capítulo sin hacer demasiadas preguntas. Pero la verdad está enredada. Y huele a miedo, a envidia y a sangre. La verdad es una mujer que ascendió demasiado rápido. Habló demasiado fuerte. Y soñó demasiado lejos. Una mujer que dio a luz a una hija en vez de un hijo. Una mujer que perdió un embarazo. Y vio cómo su útero se volvía un arma en su contra. Una mujer cuya sonrisa fue reinterpretada como estrategia. Cuyas palabras fueron reescritas como amenaza. Cuyo propio ser se volvió inconveniente. No ejecutaron a Ana Bolena. Ejecutaron la incomodidad que provocaba. Y para hacerla digerible. Para que pareciera justicia. Y no miedo. La envolvieron en mito. Susurraron sobre amantes. Sobre incesto. Sobre brujería. La convirtieron en advertencia. Para que otras mujeres supieran. Lo que pasa con quienes hablan demasiado. Ríen demasiado alto. Aspiran demasiado lejos. Y siglos después, seguimos cargando pedazos de esas mentiras. La llamamos manipuladora. Ambiciosa. Peligrosa. Incluso en las versiones que intentan redimirla. Aún se le culpa por desear poder. Como si querer más fuera el pecado original. Pero la verdad no es que ella quería demasiado. Es que el mundo se negó a darle lo suficiente. Le construyeron una corona lo bastante pesada como para aplastarla. Y sonrieron cuando lo hizo. Porque no era solo su cuerpo lo que necesitaban romper. Era la idea de que una mujer podía ascender por su propia mente. Sostener un trono por su propia voluntad. Y negarse a disculparse por ambas cosas. Y así contaron mentiras. Para proteger al rey. Para proteger al trono. Para proteger la ilusión de que la justicia y la monarquía pueden existir en la misma habitación. Y les creímos. Porque creerles es más fácil que mirar de frente lo que realmente es el poder. No hay una gran tumba. Ni una efigie dorada. Ni un epitafio tallado que le diga al mundo lo que soportaste. Tu cuerpo fue enterrado con prisa. Cabeza y corazón separados. Tu nombre, omitido. Una reina, enterrada en un simple cofre de flechas. Del tipo que se usaba para guardar armas. No para mujeres que alguna vez llevaron corona. Una losa cubre el lugar donde creen que yaces. Pero no dice nada. Ni quién fuiste. Ni lo que te hicieron. Así es más fácil. Más limpio. Sin complicaciones. Como las historias que escribieron sobre ti. Ana Bolena, la seductora. La bruja. La mujer que lo merecía. Pero la verdad no se pudre como un cuerpo. Espera. En cartas que no fueron quemadas. En miradas anotadas en los márgenes.
En las contradicciones que dejaron hombres que no podían ponerse de acuerdo sobre qué te hacía peligrosa. Permanece en la suave corrección de una nota al pie de un historiador. En el bordado medio arrancado de un tapiz olvidado. En los ojos de tu hija, pintados hace siglos. Ojos que miran desde el lienzo con tu fuego. Porque no fuiste solo una reina. Fuiste una tormenta. Fuiste una mujer que leía latín. Que debatía con eruditos. Que dio forma a Inglaterra no por accidente, sino por intención. Y ellos lo sabían. Por eso te temían. No era tu coqueteo. Era tu intelecto. No era tu belleza. Era tu desafío. Te negaste a quedarte callada. A ser paciente. A agradecer migajas cuando naciste con hambre en los huesos. Y por eso te lo quitaron todo. Tu título. La legitimidad de tu hija. Tu aliento. Pero no pudieron quitarte la verdad. Porque la verdad, a diferencia del poder, no necesita ser exhibida. Solo necesita sobrevivir. Y la tuya lo hizo. Sangró a través de siglos de distorsión. Persiguió a reyes que dormían junto a nuevas reinas y aún escuchaban tu nombre en sus sueños. Encontró el camino de regreso. A través de la tinta. De la voz. De mujeres que leyeron tu historia y se negaron a olvidar. Te enterraron bajo el silencio. Pero el silencio no es lo mismo que la paz. Y la verdad aún susurra. No fuiste una advertencia. Fuiste un comienzo. No fuiste un monstruo. Fuiste un espejo. Sostenido ante una corte que no soportaba verse a sí misma. Te llamaron muchas cosas. Pero no las correctas. Así que llamémoste como nunca se atrevieron. Valiente. Brillante. Innegable. Ana Bolena. El fuego que temieron. La verdad que intentaron borrar. La reina que aún sangra en la página.